tabo boni jepro kam nango jepro bini samung nango apro simse nono mutu khanya Hai Dolrock norok jotoro lamsugo Sapung entertainment YouTube channel Dolrock ang YouTube o kaisa comedy post khaimani bo topic no tei video khainani kisa sabaidi hinai norok a jagao kwbangma borok no comment khaikya Instagram hinai hinke tei tamsa Instagram ni sapri rok no thuya saya kare natugui ma kare khata iko hinke kok no bisi kwbang salaya kare tinini video no suru khalaisinai O beri makai jokhonte video o nongkhai no tangui le camera bwskangni kok khino ang khai bini video naikhai bo bengti kokno hini mangsi sakang baria khel khaima tongrao nung nini o 5-6 second ni video o audience rokno tamo phununga nai hino pen bo gunda hakaya hai thore rekha kanjak makhang dinale makhang pun mera hai ये बड़ी अच्छी बात कही आप O cerai engkha khorokta tokha kosom bisli bisa ang tamoni bagai bono rus khai norok to kaham kai bujia khuna यही नहीं अभी और सुनिए tokha kosom jat tei se sini Kokborok music by video khaise famous engja bini o besak kosom no kupur khanya ni bagai bo besek kosto engkhana sajaman ring light mkhangana o nangti khai thepai sakha Instagram ni besak purimani filter to pa soite thepagano thepaka Play Store ni app khai pa sugri sirisina Wansa kosom hinma ba Purina bagai asa kosto nguna Engkang camera phagede nini abo bete masamung hino mayung bo phanglok sopuru kok khnaya engei malik bai bujagai koima kaima ka himma hai tokha kosom hinma ba kunu jaga phano pala langya kubunya Hai dolok bahai tomanya rok biang ngorno kuliano kasha kok sanai tabung dino to joto borngo rang pusani obab ekha rang pusani jingjalung wo haida hingke ang tini norok ni bagai kasha game tubi khaya o game no thingai norok dile no dino rang kama kabang ajui manai hingke norok o game no bo pula pro kan kenya norok ni phone number bai register ka hingkai no norok pula no 41 rupees mani pani bonus hingke norok o jaga bo kabang ma game tawo norok je norok musmani game ekha norok sadung mani ekha norok favorite game norok thingai mano Ge o jagao ani kaisa favorite game tango a game ni mung kha Dragon vs Tiger ge ang o game no bahagi film no nai tongdi ge tek sako noro o game ni link no non dolo no go share ka ge ngai noro athe mo rang ma admi mano ge ang o game no bahagi film kam no nai tongdi ge ko ang Dragon no 100 bokha ge ko ang pacha ge ang no khana noro ang Dragon no 100 bokha ge ang tim se thungi nai iko ta bang Dragon no ini kwang pas sawa ngai nor o game thang ngai ani comment pino link pin hajak ngai description link rijak nor engge thangai download khai thangai man baksa sini tripurasa sindal beri rokhai o tokha kosom seranyo no hamjak laite re inbox o thangai hi hello hunei chat khai tong lati khana दिल में मोहब्बत है आँखों में प्यार Neng Kokborok music no video khasine khai leta pata khai kalangai se tabu khai neng hindi wasi baklai thangbuka boje gan no video khayu a gan khai pura harjawi ma thangu a kom khang kai harja jage da hino tha borchuk buti hai दिल में मोहब्बत है आँखों में प्यार Bini joto video wono o bkharoma acting kaisa tongnai Mane beras khanya hingke colgate bo nangu hinmani jilata kheto laitandi hini nokni borok bai dagi rohojake kheto laitani thanita bo borok no phunungna bagile aro bum haima khang bai video khaitong hino Norok video khai khelai Instagram bo upload khelai mani bagino askal o research rok dambari thangba kena daily dino 4-5 video upload khanya hingke MB khe paya diba borok daily video upload khaya ka tongmaya hini saimanei a company ni borok rok bo dambari ri khatai ko Nangano no go nin bakase dug nge hangkai nin bakhaw no kun nungsa su problem rok tang na
चल हट nini o milok busli makang hai baja neng asek dam bari jak tong katala a hai bukho kotoma khuyi khai bokhnai bo chijri pok thayareng hai si porok porok bono nugui si bui bokha deng dek glenya hinba nono nugui slarok hamjaga ke a slarong ni bokha se problem ta na nini kong mote khe hopung sapung saya kari anya nanya ba nini makang no aina kari hinke sadi 25 inch jat aina kaisa pai ri phayane sak sakai sida triprani bri nai thok top number 1 hasima tongna naituk bo man phlaya anggeja jibon da pai thano nadi tam saiman tabong dino ta borok no kaham bo ma tong jaklia hamya bo ma tong jaklia अच्छा tam ni hinge nan baksa nono tabok boni jepro kam nango jepro bini samung nango aporo simse nono mutu khanyai nya hange nin bomung phanse na lai tonglak nini abo tamakok hino kakei bui sadron to Narendra Modi se mutu khlai jagya tai nung hai normal borok no bo borok tai mutu khlai sina hino Ojoy Devgan ni bihik panong di bui be mutu khlai jagnani mutu le jekai khaijagna mu songjak baiteru borok rok हो फायदे गाना वो तेई वो गाना वो asok bukhuk bikhumo kolok kolok khai nini gana sabo phanyane ha nini gana sabo phanyane nini o sehra bai nung ba pura it ba tawo it takne hayengui tong hablasa ये बड़ी अच्छी बात कही आप bukhuk kai tamo hinwa asok bunyo watra se wi chathok nono ang mana nguchungo khanadi ada mara serai nung manna musukma baisimi engyable ani nogo musuk mak tham tongo a musukno kisa adarai rifaila emne sinni makhang musuk adarai wi rathok ang je buji mani tokha kosomni bisingo jat chitrani bisingo jat chitra nung nong na